Hello, family members. Welcome back to my channel once again. Enika ase, bishi der video upload kuribo naparise, etu toh andhera bi hoi jaise, hoile bi time olop pa humai te video upload kuribo koina bishi ase, enika ase. Din te bohi kena eni video banabo koile bi apna khan bi jani ase, najane manu toh najanibo, hoile bi jane manu pra khan jani thakibo. Aro moi video kiman upload kure, moi eni history ki karne napare, ki karne pare, etu moi te update kuri thake, etu khan bi apna khan bi janibo. Aro moi kobole thaka tu, kile video overtime te hoile bi video banabo pari ase koile, ami tu treatment ahi kena ase. Treatment jabole ase, etu karne ahi kena bosti boha ase. Treatment ki misa kobo, moi tin bar treatment jaise hoile bi, aro gao ni ki kobo, gao, moi la gao hi kiba kuribo napare kena ase. Ni bahar pra birabo napare, nohoile bi gao eman bhal nishina na. Takot ekdum dibo napare kena ase. Tarpor kali porsu aro jabo koina, kali nohoile porsu aro jabo koi kena bi program kuri ase. Apna khan la prarthana te bi madad kuri dibi, support, eman jun moi ke support kuri thake, hodai apna khan support kuri thaka nishina, apna khan laga, ami apna khan ke eku dibo naparile bi, apna khan laga prarthana pra moi khan ke support kuri dibi, aro apna khan prarthana opor te bhal hobo, etu karne apna khan la prarthana te moi khan ke naphau dibi, ami ke naphau dibi koi kena, to first of all, apna khan kiman jon wala family members, kiman jon laga subscriber khan ase, tai khan ke age tu request kuri ase, koi ase. Secondly, ami kobole thaka tu, kile video hodai hodai upload kuribo koi kena napare na, etu bi bishi thake na. Hoile bi time bishi napai pra tu bi ami apna khan ke maaf manga ase, khama dibi, aro support bi kure, aro comments bi ni de ekta duita ase, hoile bi moi ni ignore kure, ni comments hai manu pra ki ki koile bi ki na, ami la chuli ekta pakibole bi nohoi na. Etu pra moi manu biya kotha kiman kiman koile bi moi serious hi nolai na. Etu nishina moi serious bi nolai. Hoile bi, yate hoile bi ase, ki ase koile, morom dekhabo koile morom dekhabi na. Aro morom nai koile tu upai nai. Moi bi apna khan ke joboros ami la video sabo lage. Nasaile nohobo. Moi bi etu tu nohoi. Kiman jon moi ke morom kuri kena, ekjon hobi, duijon hobi, moi ke morom kuri kena moi la video sai thaka khan, moi tu khushi ase na. Aro moi koi thake, family members, apna khan pra namabo koile bi namabo, uthabo koile bi uthabo para ase na. Etu karne apna khan la support ketia bi naharabi de koi kena, naharai dibi de koi kena moi apna khan ke request kuri ase. Comments te tu moi reply nadibo, nadibo koile bi ekdum noha laga na, noha laga bi koi thake. Etu karne ami ekta kotha kobole mon thaka tu enika ase de, sathi bhai, buni, didi khan, kun kun hoi thakibi, comments biya pathai thaka khan na. Hoi, ami khan bi sob pap mana ase. To ami etu kotha koi bi, hoi, pap hoi thakibo pare. Hoile bi Isor pra khama kuri dibo. Nijer la suku te, nijer la suku te na, khuri dangor rakhi na manu la suku te chuli te chota thaka etu ke nabisaribi koi. Etu pap ase koise na. Apni ami manu la biya kotha kobo koise koile, apni ami to perfect thakibo lage na. Etu karne apna khan ke nokuribi koa la nohoi, apna khan life ase, apna khan la khushi ase, apna khan ki kore apna khan khushi ase, hoile bi comments dibole time te apna khan bi biya likhibole time te apna khan bi ek baar tu bhabna kuri sabi, are etu thik ase na thik nai ho. Apna khan ami ke sabole mon nathakile bi nohoi na, ami ke biya comments pathabo koile bi, oh, etu khan to ami to dunia manu ase, eku nohoi na. Hoile bi etu la curse to Isor tu Sob manu opor te ase tu. Aro moi khan tu Christian manu ase tu. Nam tu di Christian manu ase koi. Na, apni ami nam tu Christian manu ase koi. Church te jabo, ahibo, video sabo, kotha tu peng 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 bia likhibo. Etu Christian manu laga acting nohobo na. Etu karne ami khan sob Christian manu ase, Christian manu laga adat cholabi na. Hoi, dunia manu ase, kun bi ekdum perfect tu nai na. Hoile bi at least ami kam kuribole thaka tu biya laga ase na, bhal laga ase na, ki laga ase, apni ami age etu bhabna kuri kena etu kuribo lage na nakuribo lage, etu bhabna kuri kena kuribo lage. Dunia manu hobo na. Etu karne apna khan comments di thaka manu ki thaka manu, apna khan khushi ase, monjur ase, apna khan khushi, apna khan life ase, ki koile bi tate moi la interfere, moi eku kura nai hoile bi age dibole time te, age likhibole time te bhabna bi kuri sabi koa laga apna khan ke ekta example ne. Moi laga suku te khuri dangor la rakhi na manu laga suku te chutu chuli olop thaka etu complain nakuribi de. Kintu etu bishi papa ase. Aro Naga manu ase, Naga manu majo te support kuribi na. Naga manu majo te morom thakibi na. Ami support, apna khan moi ke support kuribo dibo karne etu kotha koa la nohoi de. Naga manu majo te morom thakibi na. Kot kot thakile bi Naga manu tu Naga manu ase tu. Morom pai thakibi na. Ya. Naga manu majo te bi morom nathakishe koile foreign country, kun la country ahi kena apna khan ke morom kuribo la yate ahibo Nagaland te? Manu tu kun kun ase najane, hoile bi plains manu khan bi ajikali tu YouTuber kura ase, iman popular ase. Etu hisab te tu tai khan tu morom baji thaka pra, tai khan tu mila mili thaka pra, oi, support kura baji kura ase na. Hoile bi apni ami Naga manu khan sati uthi thakishe koile na, tai ke uthibo naparibo koina jaba tai loi thakishe. Etu bi kun pra kore? Nijor sathi pra bi kore de. Sathi olop level te uthi thakibo, suku julibo, namai dibo na. Etu tu apni ami pra nijor la sathi, nijor la bhai pra kore. Moi khan tu etu pra aji pra etu khan laga history tu char dibi, aro Christian manu ase, Christian manu la discipline cholabi na. Christian manu la discipline cholabi, ami opor te manu bi bhal hobole dibi na. Ami dikhi kena manu bi, biya manu bi moi ke dikhi kena bhal hobole dibo lage. Etu style cholabo lage. Moi tu prophet ase koa la nohoi. Dunia te pap manu, komjor manu sob moi thaki. Moi ase. Na, moi thakibo. Hoile bi ekta kotha, morom baji thakibo lage, supporting baji thakibo lage de. Nijer manu pra, nijer la jati pra, nijer laga manu khan pra ekjon ke ekjon ke biya kotha koi thaka tu, ya apni ami tu ki pabo ho? Hoile bi opor wala tu sa ase tu na. Hoile bi moi jun majo tu moi biya pai thakibo tu na. Eku kam nai tu na. Morom thakibi. Morom thaka baji kene. Apni hoile ami morom baji thaki thakishe koile, Isor bi moi khan logote ase, manu bi moi ke respect kuribo, manu bi moi khan ke morom kuribo. Dei. Manu tu respect dibi, respect lobi koi tu. Respect nadile respect lobole ki pabo? Ami manu ke respect nakurile, manu bi ki moi ke respect kuribo? Na? Mane, apna pra manu ke support kuribi, manu ke respect kuribi, apni enka hoishe koile manu, apni manu logote moi ke respect nakuribi koile bi, nijer manu la mon pra ulai kena apni ke respect kuribole ulai na. Para tak tu mila mili thakibo ami khan. Video tu banabo bishi de banabole mon ase hoile bi ki ase koile gao bi thik nai. Treatment te bira ase, tin bar jaise aro last time ahi koa pra last bar jabole ase aro bi ni ek din dui din bohi kena tai khan dawai di kena ase, etu khai ase. Enka kuri kena aro ahibi koa pra jabole ase. Etu pra apna khan bi, oi, papi manu ase na, hoile bi apna khan la prarthana ke moi ke napahoribi, aro apna khan bi moi karne prarthana kuribi. Ami apna khan karne etu olop olop bi entertain ani thakibo. Ami bhal thakishe koile. Karne apna khan prarthana te bhal pra moi ke yad kuribi koi kena moi la family members khan, mon pra moi ke morom kuri thaka khan, apna khan ke sharing kuribole ase. Aro video ni naja ke toh hoile bi olop thik bhal hoishe koile moi video upload kuribo, nohoile bi ekdum biya napai kena thakishe koile ami treatment loi kena bhal hoi kena gao bhal hwa piche video upload kuribo. Hoile bi apna khan support ketia bi naharai dibi, hodai moi ke support kuri kena aha nishina support kuri dibi dei koi kena apna khan ke request kuri ase. Bye bye, good night, next vlog te log kuribo. Bye bye.